¿Estás cansado de tener varias máquinas para distintos tipos de soldadura? Pues como siempre en Burt tenemos la solución. El equipo soldador multiprocesos 3 en 1 de 180 amperios. Suelda con electrodo, hilo y TIC con un solo equipo. Gracias a sus precisos ajustes digitales conseguirá resultados excelentes. También disfruta de las ventajas de la tecnología IGTV, como un consumo energético eficiente y menos ruido. Y si necesitas soldar sin gas, no hay problema. Su función especial te lo permite, con admisión de bobinas de hilo de 1 o 5 kilogramos. Recuerda trabajar en un entorno bien ventilado y libre de materiales inflamables. Y echa un vistazo a los accesorios del equipo disponibles, como la antorcha y la pantalla de soldadura solar.